Paneeraq Olsen aamma Lone Kreutzmann Titussen suliffitik aalajangersimasut qimallugit 2021 aallartinneraniit namminersortunngorput suliffeqarfiliartik taaguuserlugu Arctic Innovation. Arctic Innovation suliffeqarfiuvoq, namminersortuuvugut Paneerarlu marluulluta. Suliffeqarfimmik pilersitsinialernitsinni eqqarsaatiginikuuarput sunarpiaq uummateqarfiginerlutigu. Taanna aallaaviungaatsiarnikuuvoq. Septembarimi namminersulerpugut, taava januaariminngaanniit tamakkiisumik suliffigilerparput. Paneeraq Lonelu suliffeqarfiliaminni pikkorissaasarnermik ingerlataqarniarput suliffeqarfimmik aqutsineq inuttullu ineriartorneq samminerusassallugit. Pikkorissaasarpugut aqutsinermik taavalu inuttut ineriartornermik suliffeqarfiullu pisariaqartitat aallaavigalugu pikkorissaasiortarluta. Immaqa sapaatip akunnera qaangiunneraniluunniit. Ineriartortitsineq soqutigiuaannarnikuuarput marluulluta Lonelu. Taava marluulluta isumaqatigiittorujussuuvugut. Ineriartortitsineq uummateqarfigivarput, Kalaallit Nunaanni ineriartortitseqataarusuppugut, inunnut ataasiakkaanut kisianni aamma suliffeqarfinnut ineriartortitseqataarusulluta. Suliffeqarfimmi aqutsinermut tunngapput, assersuutigalugu qanittumi Qaanaamiippugut, Qaanaami pikkorissarpagut kommunip iluani atorfillit, aqutsisutut atorfillit, tassa suliffeqarfimmi aqutsisut soorlu utoqqaat angerlarsimaffianni aqutsisut, taavalu atuarfimmi aqutsisut tullersortaa, allatullu aqutsinermi inissisimasut taakku pikkorissarpagut, toqqammaviusumik aqutsinermi pikkorissarlugit. Kalaallit Nunatsinni ineriartortitseqataarusuttorujussuuvugut. Taamaammat aalajangernikuuvugut illoqarfipput qimallugu aamma sineriak tamakkerlugu angalasarniarluta. Taamaammat Qaanaameeqqammerpugut, aamma maani pikkorissaanissamut piareerluinnaqqavugut sapaatip akunnera tullia. Taama Lone angalaqqilerpoq. Angalasassagunaqaagut uani suliffeqarfimmi. Nalinginnaasumik aqutsinermut pikkorissaanerit ullut arfinillit ingerlasarput. Soorlu maani Sisimiuni ingerlatagut ullut marlukkaarput modulit pingasuullutik. Taava kisianni taamatut soorlu Avannaata Kommunianut angalanerput, angalaneq assersuutigalugu Qaanaami sapaatip akunnikkaartarput. Taamaasilluni angalaneq uteqattaartumik pinnginnerussammat ullut arfinillit ataatsikkut pikkorissaaneq ingerlavoq. Taava inuttut ineriartornermi pikkorissaanerit, pikkorissaanerillu naatsut ullut marlunnik ingerlasarlutik. Tassami qaammalaartarpoq suaami. Taavalu. Paneeraq Lonelu imminnut ilisarisimaleramilli namminersorlutik suliffeqarfiliorsinnaanertik takorluulersimavaat. Naapeqqaarpiarattali imatut eqqartuisaleqqaarattali ilisimanikuuarput taamatut ingerlaniarluta, namminersortunngorniarluta. Pissanganartorujussuunikuuvoq aamma corona eqqarsaatigalugu. Taanna pissinnialeratta namminersortutut soorunalimi misissungaatsiarnikuuarput ilumut inuuniutigisinnaanerlutigu. Aamma naapeqqaaratta eqqartorparput immaqa ukiut tallimat qaangiuppata namminersortunngorutta. Taava eqqartuinitsinni, immaqa ukiut marluk. Taava kisianni qaammatialuit ingerlanerinnaani tassa aalajangerpugut namminersortunngorniarluta taavalu taanna pissiffigalutigu. Namminersortunngorsinnaanertilli piviusunngussappat piareersaqqaartariaqaramik nukinguteqaratik suliffeqarfiliariniagartik piareersalersimavaat, tamatumali nalaani aamma corona atuutilereersimavoq killilersuillunilu. Piareersarparput eqqissiivilluta tamatta suliffigut qimakkiartuaarlugit piareersarluta siuninngaanniit ilisimatereerlugit. Corona eqqarsaatigalugu nalugatsigu qanoq pisoqassanersoq nunatsinni. Taamaammat aarlerinartoqarpoq soorunalimi namminersortutut suliffeqarfik ingerlanneqarnialernerani. Kisianni ajugaajuaannarluni taanna piumassuseq. Uagut nammineerluta uummateqarfigisatsinnik ingerlatsiniarnerput taanna ajugaajuaannarnikuuvoq. Punga illup ilua qaammartiivillugu. Kisianni namminersulernermi kiffaanngissuseqartutut misigineq nammineq anguniakkanik angusaqarusussuseq taama nangiarnartiginngilaq, kisianni uagutsinnut taanna piulersoq kiffaanngissuseqartutut misigineq, nammineerusuttutut misigineq, namminersortutut misigineq taanna pissarsiaraarput annertoorujussuaq. Taamaammat naggataatigut aallaqqaataaniilli naggataatigut nalunngittuaannarparput pinngitsoornata aallartissalluta. Aarlerinaat immaqa annertusinnaagaluartoq. Taamaannassagunarpoq. Una namminersortuta suliffeqarfik ammarnikuusarput. Imatut periarfissaqartilluarusullugu ammarnikuuarput. Imatut suliffeqarfiit pisariaqartitaat aallaavigalugit. Taamaammat imatoqqissaaq, ukoqqinnaat sammisartussaanngilagut. Suliffeqarfiit taakkua pisariaqartitaat nammineerlutik naluneq ajorpaat sunarpiaq pisariaqartinnerlugu. Taakkulu aallaavigalugit aamma ilusilersuisinnaalluta pikkorissaanissamut. Uanga kalaalimineq. Suliffeqarfik pinngortinnginnerani paasiniaanikuuvugut suliffeqarfinnut kisianni aamma inunnut ataasiakkaanut pisariaqartitsineq qanoq annertutiginersoq. Taava tassani paasinarsivoq pikkorissaanermi kalaallisut oqaluttunik taanna pisariaqartinneqartoq. Taava qallunaatut uagut aamma nammineerluta pikkorissaanerni arlalinni peqataasarnikuugatta kalaallisut oqaatsigut atorusunnartarneri taakkunani paasinartorujussuugamik, suliffeqarfiit inuillu ataasiakkaat pisariaqartissimagaat. Taamaattumik tassanngaanniit aallaaveqangaatsiarpoq. Kisianni soorunalimi aamma qallunaatut oqaasilinnik pikkorissaanerit pisariaqartinneqartuaannassapput nunatsinni. Tikilluaqqusaanerput malugilluaqaarput. Ila tamarmik suliffeqarfiit assigiinngitsunik pisariaqartitaqarput. Aamma kommunit assigiinngitsunik pisariaqartitaqarput. Annerpaamik sunaana uagut uummateqarfigigipput tunniutissallugu. Taanna pingaaruteqartutut isigiuaannarnikuuarput. Suliassarput uummateqarfiginagu suliarigutsigu tunniussassagut assiginavianngilaat. Taamaattumik uagut tunniukkusutagut taavalu pisariaqartinneqartut taakkua alloriarfiginikuuagut. Alutornarpoq kisianni. Aalajangersimasumik tamarmik immikkut atorfeqaramik namminersortunngunnginnerminni taakku qimannissaat aamma piareersarfigereersimavaat. Paneeqqap ilinniagarai aningaasarsiorneq aqutsinerlu ilinniagartuullu ilinniaqqittarfianni ilinniagaqarsimavoq. Grønlandsbankenillu Sisimiuni immikkoortortaani pisortaasimavoq. Luna administrationsøkonomitut, tassa allaffissornermi aningaasaqarnermut tunngasunik ilinniarsimasuuvoq, A/S Inissiaatileqatigiiffik Inimilu siunnersortitut atorfeqarsimalluni. Atorfigut nuannarilluinnakkagut qimattussanngornikuuagut aamma qimareerpagut. Tassani nangiaamilaartaraluarluta kisianni uummateqarfigilluagarput taanna aallukkusunneranik nukissanik aallerfigingaatsiarnikuuarput. Suliffigut nuannarigaluaqalutigit kisianni ineriartortitseqataarusunnerup nukinga taanna aallaavigingaatsiarnikuuarput suliffeqarfiup pinngortinneranut. Namminersulerniarluni aalajangersimasumik suliffeqareerluni pissinni angisoorujussuuvoq. Ingammik sungiusimasat soorlu aningaasaqarnikkut ila fastimik isertitaqarneq, suliartorfissaqarneq ullaakkut arfineq-pingasuni sisamat tungaanut. Tamakku sungiusimasat aalajangersimasut iperartussaallugit soorunalimi pissangaarmernarpoq nangiaammernarlunilu. Paneeqqap Lunallu ilinniakkatik suliffigisimasaminnilu misilittagaqareerikkatik pikkoriffigisatillu namminersortunngornerminni aallaavigilluinnartussaallugit oqarput. Uanga soqutigisorujussuuara aqutsineq. Taanna qangalili soqutigisarivara. Aamma namminersortutut aallartinnginninni aqutsisutut atorfeqarnikuuvunga. Taanna assorujussuaq soqutigivara kisianni aamma ineriartorneq, ineriartortitsineq taanna soqutigisariuaannarnikuuara. Taamaammat taakkua ima inuttut nammineerlunga pikkoriffigalugit ilisimaarilluarpara taakkulu aamma suliffeqarfimmi uani atorluarpakka. Uanga suliffeqarfimmi pingaartinnerpaasarpakka sulisut ajunnginnissaat, sulisut inuttut ineriartornissaat kisianni aamma sulisut pikkoriffitigut ineriartornissaat pingaartittarpara. Taava uanga taanna inummut samminera, inuunaleqarluni, pingaaruteqarluni, ineriartorluni pinissaa uanniittorujussuuvoq. Taavalu inuup pisinnaasanik atorluassagaa ineriartussasorlu pingaartittorujorujussuullugu. Uanga tassaniipput soqutigisakka inummut tunngasut, suleqatigiinnermut tunngasut, inuup naleqassusaanut tunngasut. Taakkuuppullu uanga annertulaartorujussuarmik sulinitsinni tunniuttakkakka. Ilimasunngeqqissaaruttorlunga paninnut piukkukkaat. Marluullutilli aamma oqaatigaat inuttut piginnaasamikkut assigiinngiffeqarlutik, assigiinngiffeqarnertillu namminersortutut ingerlaniarnerminni iluaqutigiinnassagitsik. Paneerarlu uagut assigiinngiffeqartorujorujussuuvugut, soorlu aamma paneeqqat eqqaagaat nammineq aqutsinermut, suliassanut ineriartornermut tunngasut soqutigisaralugit. Taava uanga aamma aqutsinermut ineriartornernut tunngallutik, kisianni uanga pikkoriffikka allamiillutik, paneeqqat pikkoriffii allamiillutik. Assigiinngikkaluaqaluta qanoq assigiinngissuseq nukkik annertoorujussuunera taanna uagut aamma nammineq suliffeqarfitsinni malugisorujussuuarput. Taamaammat Luna uanga nammineerlunga iluaqutigisaqaara, kisianni aamma nalunngilara Lunap uanga qanoq ittuunera iluaqutigisaraa. Taamaammat immitsinnut naapilluarsimanerput taanna qujamasunnartorujussuuvoq. Soorlu paneeraq siunissamut takorluuisorujussuuvoq, pilersaarusiorsuartarpoq. Suna tamaat inissitsiterlugu siumut takorluuisarpoq. Siumullu takorluueriarluni aamma tullia takorlooqqilereertarlugu. Taava uanga ullumikkumeerujoorneq pikkoriffiginerujussuuara. Sunarpiaruna uagut perusukkipput, qamaniuna suna malugigipput, misigissutsinik tunnganerulluni arlaatigut. Taamaasilluta assigiinnginnerput. Aappaa ingerlarsortoq, aappaa ingerlarsornerusinnaagunaraluartoq immitsinnut naapittaratta taanna iluaqutigisartorujussuuarput paneerarlu. Assigiinnginnerput nukittoqutigisorujussuuarput aamma taannaavoq uagutsinnik ingerlatitsisoq. Assigiinngissuserput taanna nukiusoq isumaqatigisorujussuuara Luna. Uanga kisimiittuugaluaruma suliffeqarfimmi isumassarsiakka amerlangaarmata immaqa tuttarsimanavianngikkaluarpunga. Taamaammat Luna iluaqutigisorujussuuara aamma sumiluunniit suliffeqarfimmi assigiinngissutsit nukiunerit taakkua isumaqatigisorujussuuagut aammalu ersarissutikkusuttarlutigit pikkorissaanerni. Paneeqqap Lunallu matumani oqaloqatigineqarnerat sioqqullugu pikkorissaajartorlutik Qaanaameeqqammersimapput, kommunip ataani suliffeqarfinni aqutsisunik sulisunillu pikkorissaallutik, kommuninimi sulisunik aammalumi suliffeqarfinni allani pikkorissaasarnissartik siunertaraat. Namminersulinnginnitsinni Paneeqqap oqaatigisaa malillugu misissueqqaarpugut, oqaloqateqaqqaarpugut, namminersortunik oqaloqateqarpugut, kommunini atorfilinni oqaloqateqarpugut, tassami. Assigiinngitsunik oqaloqateqaqqaarpugut, pisariaqartinneqartoq takusinnaalluarlutigu. Taamaammat taanna periarfissat arlaqarsinnaaneri eqqarsaatigalugit isumalluarnarpoq uagut aamma assigiinngitsunik piginnaaneqarnerput Lunalu marluulluta atorluarlugu taamaasilluta pikkorissaanernik ilusilersuisinnaagatta. Qularutiginnatigu suliassaqarnissarput ikaarsaarpugut. Soorunalimi eqqarsarnarpoq. Qanoq ililluta ilisimaneqalissaagut, qanoq iligutta pikkorissaanernik neqeroorsinnaavugut, qanoq attaveqassaagut. Ilinniakkatik misilittakkatillu ingerlateqqikkusullugit namminersortuunerminni suliffeqarfinnik sulisuinillu ineriartortitseqataarusukkamik suliassatik ilisimaarilluarnerarpaat. Uummateqarfigalugu ineriartortitseqataaneq isumalerujussuuvoq imatut sulisutut misigineq ajorpugut ullaakkut suliartortutut misigaluta. Kisianni arlaatigut eqqarsaatitsinni suliuaannarpugut, ineriartortitsisarpugut eqqarsaatinik. Paneeqqap Lunallu suliffeqarfiliartik pisariaqartinneqartoq nalunngilluaramikku namminersortutut siunissartik isumalluarfigalugu oqarput. Siunissaq eqqarsaatigalugu massakkut aallartinnitsinninngaanniit ersarippoq pisariaqartinneqarsimanerput. Taamaammat isumalluarpunga kisianni soorunalimi aamma pissanganartorujussuuvoq takussallugu qanoq ingerlassanerluta. Massakkumut oqarsinnaavunga naatsorsuutigisatsitut takusinnaanikuusarput aallaavigalugu pisariaqartitsisoqarpoq. Taannalu aamma qujanarpoq uagutsinnut soorunalimi aamma inuusinnaasariaqaratta. Soorunalimi isumalluartorujussuuvunga aamma siunissamut isumalluarsimanngikkaluarutta ingerlassimanavianngikkaluarparput. Naatsorsuutigivara suliassaqartuaannarumaarluta aamma sulinikkut suliffeqarfiit ineriartorujoornissaq aamma pisariaqartuaannarpoq. Sunaluunniit naammassivillugu naammassineqarsinnaanngilaq ineriartoqqiffissaarullugu. Taamaattumik neriuuteqarfigisorujussuuara siunissaq. Ingammik aamma sinerissami angalasarnissaq, kommuninut allanut tikissinnaanissaq, allallu eqqarsaatigalugit.